Clann Uisnigh. Fadó hí cromhaigh neasan a rí a gcuigáú. Thuaigh sé hiag flá agus fésta go teach eilimi, a scéalaí, agus a linn na phléie rugadh níon álín d'eilimi agus da bhain. Deirdre an taine mar tugadh Rinn cafu, drí, túr agus taringreacht faoin níon seo go dtiocadh brón agus dothar dólaí agus d'éireann mar gheall arthaí. Scaird na léachra amach d'aon ghú go gcaithí a chur chun pláis. Ná deantar san rí, bheirhí mise lomí agus curthaí mé ilmhaintí agus nuair a bheith sí na ban, pásaí mé héanaí. Glacu le fácail an rí. Chur crothar Deirdre a lios agus gan de chuideachta aici ach ide agus bama agus ban ile dar a bhainneam labharcham. Bhí bála ard hartar an lios sa dóigh ná deocadh le fear bí fálasteach. Das Deirdre sa lios go dtí go raibh sí an éisin fásta. Hála lámhain sa dheimhrú go raibh Deirdre agus labharcham i gcóir go maithar na nniug. Bhí sneacht ar an talú agus fuil in na lí ar an sneachta. Tháinig fíoch dú a thosaigh a gháil na fola. Ó, sa Deirdre. Ba bhhail an céile a bheith agam, a mbeadh chud grúige chud dú leis an íoch, a grua chud dearag leis an ngeall, agus a chracan chud buan leis an sneachta. Ó, sa labharcham. Tháinig me sin léach mar sin réir, agus níl sé a bhád uainn inis. Sé níosa mac Uisnigh é, agus is ridere de chud an rí é. Dír Deirdre ar labharcham an léach ág a chur an aithneadaí, dúiltaí labharcham ar dús, ach sa deireadh dhéal sí agus thocraigh sí níos agus Deirdre a thabhairt le chéile. Heit an virgin mar le chéile chomh luas casú ar a chéile iad. Bhíos acu an chontar sin a méid siad de bhuíú an rí amach go dé a bhí an scéal adarthú. Mar sin de díalaí siad thar saile go halaban agus Jimmy beirt dhearradh ar níosa agus scáte léach lá. Cuireann fáilte críú rompú ar dús a hané tamil hit rí an cheantar an rá le Deirdre. Thocraigh sé níosa a chur an báis agus Deirdre a bheith go héan mar chéile. A fuair níosa scéal an am agus héich sé héan agus an chuide dá le go dtí ile. Áitir ó síl chrúaigh acu. Tháinig an scéal ar ais go chuig go olú faoin droch stáid in ró Deirdre agus Clann Uisnigh agus dír chud de ridirí na críú rua ar an rí na léachra a thabhairt ar ais. Déantaí crothar le sin agus chuir sé farragas mac roth agus a bhirt wach go halaban le curú a thabhairt an níosa agus an chuideata teacht ar ais go héireann. A rá go mbeadh fáilte rompú. Ach bhí feall a gríon rí agus bhí rún ige an níosa a mharú agus Deirdre a choinneáil mar chéile ige héan. Nuair a tháinig farragas go halaban bhí ahas agus luthar ar níosa agus ar a dhearradh rá, nuair a thola siad go raibh crothar sásta iad a ligean ar ais go héireann, a ní raibh ahas na luthar ar Deirdre. Níor chreid siise go raibh an rí de riire nuair a gheall sé go mbeadh saoirse acu a ligean éireann, agus cead acu cónaíonn gan duine ar bí chuirteach nó amach orthú. Tuigeann nam rá a lean rudaí a bhád níos fearr ná mar a tuigeann na fir. Bhíos aici go raibh feall a gríon rí agus go raibh sé go thug don cheatar acu. Ach, ba chuma, go dé dearthú Deirdre bhí an trúr eile sásta le fácail an rí. Bhí siad go mór a bhaithe le filiú ar éireann agus bégan de Deirdre géiliú dóibh sa deireadh. Dag siad sláánnig alaban agus thugan naigh ar a dír a ghuthais héan. Bhí ahas mór ar na fir a bhí brón a grín am rá. Tháinig siad a dír an éireann, chur farragas a bhac fíocha le Clann Uisnigh go háan mhaithe ag Palace an rí.
hacht go chat an rídóibh rinneú ansaí feltach orthú agus Mario Clann Uisnigh agus mach aragasa agus gach fear den chuideachta. Ar na Christian seo a ggéirdre dír sí ar aragas ui a dhéanú. Dír sí ar an ui a dhéanú mór go leor de cheatar mar gur bhaile hí héan colú in íon ui le níise agus a dhearthar athe. Het sí den charabhad go geirid in dhéisian agus fuair blas ar hiún níise. Corú I héan agus níise agus an bhirt dhearthar le chéile in íon ui óhain. Dag fear agus chuige olú agus chuige connachta. Áit ar chaith sé dearú a héal.